Paso nos ta fly. Lanta fo'i mi kama mi ta bon sende Den mi auto kama kama sende Si bo ke mi mi ta wak bo sende Sendeli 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 Sende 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 Princeton Paulina, el negro que domina, junto con Randy Leroy, Slick produciendo, junto con el negro. Un felis felis djabierne, bon bini hunto ku nos un bia mas aki na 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 Democrata Informa djabierne aki. Un felis atardi na boso tur, un placer pa ta hunto ku boso. Nos tin algun siman ku nos no tin un programa pa di mes motibunan di un kantidat di kos ku ta andando pareu. Pero nos tin un kantidat di topiko ku a pasa. Na prome luga ainda pesnan mi ta spera ku apesar di tur kos den un forma of otro nos rumannan na Rincon por a disfruta di nan sena familiar di un dushi dia di Rincon i alabes tambe e dia di obrero ku a pasa ku nos a rekorda e trabounan i labornan ku tin. Pero tambe nos ta wor aki den e periodo di mes ketu bai de situashon di coronavirus, covid diesnuebe, sars ncov dos, kaminda ku nos tin sierto medidanan akinan na Boneiru andando i tambe sierto desaroyonan ku mester sosodé en todo kaso pa e parti ekonómiko, sosioekonómiko di nos isla. Mi ta kere ta awe nos lo papia un tiki riba esaki pasobra tin un kantidat di kos ta pasa pero fuera di e kosnan di corona y tambe di covid diesnuebe tin un kantidat di otro topiconan mi ta kere ta interesante pa nos atende. Sobre gobernashon ta sigui, interesnan sigui, nos tin ku tene kidao tambe hoy bia ora bo tin situashonnan asina aki ku ta trese un preteksto di un krisis. Bo ta haña bo ku ta por bo usa e momento ei pa pasa yen di otro tópikonan ku no por mira lus di dia pa pasobra dor ku tin e preteksto di krisis ku atenshon di hendenan no ta ei riba e otro kosnan ku ta pasa. Esei ta un kos ku a pasa ta pasa regularmente tur kaminda ku bo ta ripará ku ta usa e preteksto di krisis pa pasa ku sierto tópikonan ku no por mira lus di dia. Un di nan ta por ehèmpel nos a mira dos karta. Di un director temporal di BM, den e caso aki Ben Oliano, cu el a manda pa Secretario di Estado Knops caminda keda duna su preocupacion cu siendo director temporal cu a wordo instala pa e Colegio Ejecutivo aki e no ta hañando cooperacion y hasta por bisa ora bo lesa e carta cu e ta wordo obstaculisa pa ehersé su responsabilidat di bon gobernashon pa den e forma ei un manera òf otro restrukturá i drecha e funshonamentu di e entidatnan di gobièrnu, entre otro e NVBVnan pa kual BAM sea tin e akshonnan òf ku nan tin e derecho di maneho den e organisashon. Nos ta esaki preokupante pasobra bo ta mira tòg un. Director ta manda duna practicamente un un ya noodkreet caminda ta indica rumannan tin e cierto responsabilidadnan aki nos tin e entidadnan aki entidadnan ki ta entidadnan pa eherce un tarea publico nan por ta compania priva pero ta compania priva cu gobierno a traha gobierno a traha pa por ehecuta un tarea cu gobierno tin anto mi ta duna un ehempel den esey wak un gobierno no ta nada otro ku un órgano ku ta representá interesnan di pueblo. Ke men pueblo konhuntamente bisa tene ki nos tin algun interesnan komun. Por ehèmpel, nos tin ku mantené nos kareteranan, nos tur tin interes pa nos tin awa koriente na kas, nos ta haña ku nos mes tin sierto nivel di salubridat, tempu ta desaroyá amo, bo sa eigentlik ta importante pa nos por tin komunikashon ku eksterior. Ke men por ta bo ta haña abeori ku telekomunikashon ta bin den dje, bo ta haña bo ku aviashon ta bin den dje. Tur e kosnan ei ku komunidat ta bisa. bisa nan ta haña ta kosnan di interes general, anto e gobièrnu ku ta representá komunidat e ora, e gobièrnu aki tin su órganonan, bo tin e órgano di representashon i kòntròl ku ta Konseho Insular, bo tin e órgano ku ta ehekutá e trabounan diario, ku den e kaso aki bo tin dos na Boneiru, Gezaghèber i Bestuurscollege. E organonan aki a bisa boso kiko tin hopi di konan ku nos tabata hasi hopi tempu nos mes, por ehèmpel telefonia antes tabata un dienst, pero bo ta ripara ku tempu ta desaroyá e tareanan ku gobièrnu tin ku hasi bira asina tantu, anto gobièrnu no tin e speshalismo pa hasi esaki, dikon pasobra gobièrnu ta un organo públiko, nan ta den parti di gobernashon, nan ta den parti di atendé den partinan di negoshi i kompania. Ta skohe pa kita esaki for di posishonnan polítiko, kita nan for di influensha polítiko di gobernante i pone nan riba distansia, pa den forma nan e kompanianan aki por ehersé nan responsabilidat na un manera responsabel i konforme normanan ku ta pone e bienestar i interes di e kompania pa por sigui persiguí pa den kompania den e forma ei tambe salbaguardiá e interes di pueblo. Pa tin kontinuidat den e servisio ku nan ta duna, ta pone nan un tiki riba distansia. Ta pa e motibu ei bo ta lanta entidatnan di gobièrnu. Pa e motibu ei bo ta hasi nan kompania òf fundashon òf loke ke sea, ya pa bo no a yaba loke nos tur sa ku ta pasa, ku tabata pasa tur tempu te awe aparentemente ta pasando, ku pa interesnan di polítiko partidista Bo ta haña ku ta yega pone ken ku kua bira direkteur aki, bira raad van commissaris aya pa motibunan politiko i no pa nan kalidatnan di gobernashon. I nos tur sa di kompanianan di gobièrnu òf òf dienstnan di gobièrnu ku tempunan largu juist a haña ku un un proseso di deterioramentu kaminda ku nan no por a kumpli ku nan responsabilidatnan i bo ta haña bo pèrdidanan grandi. Ta pa e motibu ei eigentlik bo ta ke pone riba distansia pero mantené e distansia tambe. Ora bo hasi un formula asina ku bo ta pone kompania distansia, gobièrnu ku tin un sierto responsabilidat mester stipulá e responsabilidat públiko ku nan tin. Kèmen bisa tene ki bo ta bin ku un liña di maneho, anto bo ta bisa por ehèmpel, nos ta haña komo gobièrnu di interes general ku tur hende na Boneiru mester por tin akseso pagabel i rasonabel na internet. Por ehèmpel, pa duna un ehèmpel, e kompania ei ora e ta haña e tarea ei e ta traha un liña di maneho kon esaki ta posibel, kiko e preis envolví ta, anto bo ta wak den e parti komersial ke ta hasi, kiko ta loke e tin ku kobra, anto si akaso ta nesesario pasobra e maneho ku gobièrnu a pone e ta pidi un supsidio òf laki pidi un supsidio pa por kumpli ku esaki. Pero no ta e e e motivashon ku un gobièrnu, un deputado, un polítiko ta yega bisa direktor tene ki wak pa bo duna tal hende internet pa mi anto bo no kobr'é. Esei no por, pasobra si esei ku un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, shen hende, e kompania ta bai bankarota, anto e otro dos, tres, kuater mil hendenan ku tambe ta buskando servisio òf mester di servisio, tampoko no ta haña servisio mas simplemente pa motibunan partidista polítiko. Awor ta pone organisashonnan aki riba distansia, pero nos tur sa na Boneiru kinanan ku hopi bia tabata pone hende den funshonnan no a base di nan kalifikashonnan, nan abilidatnan òf nan eksperensia den e área, simplemente pa nan afiliashon polítiko. Ki koló polítiko nan tin, anto kon dispuesto nan ta pa hasi loke ku ami bisa nan hasi. Ken práktikamente a pone nan riba distansia, teorétikamente, pero den práktika, No, pasobra simplemente ainda ta kere ku por dirigí e kompinchinan polítikonan aki pa nan hasi deshasí manera ku e polítiko ke pa nan hasi. P'e motibu ei tambe foi 2016 nos a bin ku un proposishon komo demokrat den gobernashon, nos a bin ku un proposishon pa nos reorganisá e entidatnan públiko aki i pone nan riba un distansia mas amplio hende di gobièrnu i kita e Posishon kaminda ku gobièrnu ta mete den nombramentu di direktor, nombramentu di komisariadonan den e forma den ke ta bai awor aki. Intenshon ta ta pa lanta un entidat di corporate governance ku independientemente ta tuts i wak ku personanan ku ta wòrdu pone komo direktor, ku ta wòrdu pone komo komisariado ta kuadra ku profil. Hendenan por solisitá pa komisariado tambe ken bo ta haña bo tambe ke nivel ku e ta bira muchu mas transparente. So awoki e kaso ta. Boso a mira kualke un siudadan di fonan? Boso a yega di mira un vakatura a sali puntrando hende pa solisitá pa bira komersayado òf bira miembro di un komersayado? Boso yei mir'é? O e pregunta ta ayora ta kon hendenan ki ta yega na e komersariadonan ayora si nunka bo mira un vakatura? Kon nan ta yega na e komersariadonan? Fásil. E partido polítikonan ta sinta den kambernan patras, sinta analisá i pensa kua kompinchi polítiko òf kua persona afiliá nan lo por pone na e funshon einanan. Ta asina nan ta buska komisariado. Asina nan ta apuntá komisariado. Anto esei no ta duna un balor agregá, e no ta duna un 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 progreso den e situashon aki. Nos ta mira por ehèmpel na sierto área, manera por ehèmpel na Bia mes, ku bo ta mira ku en pas deskanse un di e komisariadonan, e úniko komisariado ku tin raisnan di Boneiru a resientemente a fayesé, pero ta dos komisariado tin na Bia, anto tur dos ta no ta di Boneiru, ta di Hulanda Europeo. E director CEO ta di ta Hulandes Europeo. Awor aki aparentemente si un vacatura a pone un un operations manager tambe cu ta un Hulandes Europeo. Ken practicamente henter e structura di management general di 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 bia a a otorge na podernan pafo di Boneiru, a otorge completamente pafo di nos Jurni Tera. Awor. Ami ta e ultimo persona pa bai bisa ku pasobra bo no ta boneriano bo no por bini na remarke. No, anto esei ta e posishon ni e argumento ku nos ke trese dilanti. Al kontrario, nos ta bisa no, e e aparensia ta al kontrario. E aparensia ta si bo ta boneriano bo no ta bini na remarke. Pasobra nos saka vakatura. No buska yun boneriano ku lo por tin e kapasidat aki òf personanan ku tin rais ku Boneiru. Simplemente ta mustra solamente pasobra e casualidad ta pa Bia como ehempel. E president commissaris di Bia ta un persona cu den pasado tabata labora y tabata den maneho di airport di Groningen, Eelde Airport. E CEO cu el a nombra tambe ta bin di Groningen Airport, Eelde Airport. Awor ki nan dos hunto, president commissaris hunto cu e CEO a busca un Chief Operations Officer cu tambe ta bin di Groningen Airport Eelde. Ke men tres persona cu ta bin di e mesun aeropuerto di Groningen na Hulanda pa casualidad, sin cu ta tin vacatura pa yu interes, pa casualidad muy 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 casual a haña nan na Boneiru. Mi no sa con nan haña sa mes cu e ta tin un vacatura. Straño no? Ke men e director actual no a saca vacatura nunca. Pero kon el haña sa ku ta buskando un direktor na Bonaire hori? Te ku el a tuma e funshon. Ah, posiblemente tin relashon pasobra e president komisaris ta konosé kaba. Awor, kon e chief operations manager ku nan a postulá òf chief operations officer ku nan a postulá ta sa ku tin vakatura pa chief operations officer? No a sali un vakatura públikamente. Anta posiblemente pasobra e president komisaris huntu ku e ceo a bis'ele of pidi'ele pa bin. Anto, dado momento bo ta kuminsá preokupá pasobra, wak, si bo bisa ku no tin boneriano of no tin hende regional of no tin hendenan lokal ku por hasi trabou, mi ta bisa oke, bo ta buska kualke persona ku tin e mesun kapasidatnan of ku tin e kapasidat pa bin. Pero si bo por haña hendenan ku kapasidat aki na Boneiru, Si bo pa hende ku kapasidat den region, pakiko bo tin bai buska pafó di Boneiru? Pero kon bo por sa ku tin hende ku kapasidat akinan si nunka bo ta saka vakatura? Anto mi pregunta ta no, bo ta kere ku na Hulanda nan ta manda buska un hende di Boneiru ku tin kapasidat pa bira direktor di un aeropuerto na Hulanda sin saka un vakatura pa wak ku no tin hulandes ku por ehersé e trabou? Si nos mes komo pueblo no ta duna nos mes hendenan oportunidat a base di nan kapasidat i lokual ku nan por, ki sentido tin pa nos hendenan keda Boneiru? Òf ta simplemente si bo tin sierto, laga nos bisa, base of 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 rais di cierto pais of region so bo por bin na remarke na funcionnan di nivel na Boneiru. Mi ta haya remarkabel y mi ta haya lastima. Anto esey ta e punto bo ta wak ora un carta asina sali cu bo ta mira e parti di corporate governance cu practicamente e director ta indica cu den e organisacionnan cu E ta responsabel p'e e no por yega na apliká corporate governance di un manera independiente sin ku tin influensha polítiko. E ta trese preokupashon. Ta e motibu ei tambe nos a pidi reunion di Konseho Insular i nos ta spera ku nos por trata e tópiko aki mas lia posibel riba e entidatnan di gobièrnu pasobra ta algu importante. Anto algu tòg ku mi kier remarká den esei mes tambe es duna e preguntanan ku nos tin, anto preguntanan ku nos lo bai atendé tambe. Ante pregunta aki ta trata e e parti di propiedatnan di gobièrnu. Manera nos tur sa tin un kompania di gobièrnu ku ta e kompania bog, Bonaire Overheidsgebouwen. Bog ta doño di e tereno di Sunset Beach, a bende dos di e kavelnan pero a sobra un kavel, kavel C. Of a sobra dos kavel, so tin kavel A, B, C anto ku D, D supos di keda públiko, anto kavel C ta supos di bira wòrdu bendé. Esei ta e propósito ku nos a tende en todo kaso ku tin. Informashon ku nos a risibí ta ku tin intenshon i tin basta preshon ta sali for e Kolegio Ehekutivo pa bende e kavel aki ku un grupo di invershonista di Hulanda. Pero e balor ku ke bendé p'e ta, si mi no ta erá korektamente, ta dos punto un miyon dòler. Awor e tereno ei ta un tereno di 10.000 meter kuadrá. Ma kasi, 9.000 i algu, ken kasi 10.000 meter kuadrá. 2.1 miyon dòler ta 210 dòler pa meter kuadrá. Kua di boso komo boneriano a yega i tende ku bo ta haña un tereno pa kumpra ku tin ocean access, ke men akseso na laman, e no ta e no ta e no ta ni seafront, e ta beach access, pa 210 dòler pa meter kuadrá. Ami ta mira kos ku no ni mag riba Facebook, asta tereno di erfpacht ta bai pa 90 dòler pa firkante meter. Tereno di erfpacht. Mi mes ora mi mira balorashonnan pa grondbelasting en todo kaso di terenonan por ehempel den playa, den playa terenonan ku no ta water access no nan ta nan ta ocean front gewoon simplemente nan tin bista riba laman. Mil dòler per firkante meter kant di awa un tiki mas aden nan ta ochociènt dòler, ochociènt sinkuenta dòler per firkante meter. Nos ta bai bende komo gobièrnu, gobièrnu tin intenshon di bai bende un tereno ku tin akseso na laman ku beach su dilanti pa 210 dòler pa firkante meter ta regalá ta regalando e persona ku tin intenshon di bende kuné. Nan ta pega un pregunta ta ahorita dikon ke regalá nan? Kon bin? I mi ta kere ku den futuro nos lo bin dilanti ku ta ken personan ku tin intenshon di wòrdu bende tereno i tambe kiko e relashon ta ku esnan ku ta botando preshon pa e tereno wòrdu bendé ku e grupo aki. Pero e tipo di kosnan aki ta pasa den nos kompanianan di gobièrnu. Anto mi ta kere ku tur rason señor Oliano i ora ta bota preshon bisa wak ramo rato rumannan mi ke pone òrdu den e asuntunan aki. I na lugá ku bo tin un Kolegio Ehekutivo ku ta stimulá esaki, nò, aparentemente e Kolegio Ehekutivo tin un interes pa nunka bin òrdu. So nos ta kòrda kiko a pasa ku un di e kompanianan di gobièrnu resientemente, ku ta Oil Trading Bonaire, ku kiko bin na kla ku tin sierto montantenan ku te awor aki no por aklará. Anto esei ta e e e e dilema ku tin, esei ta e dilema ku tin ku Si bo no tin kòntròl, si bo no por manehá i kontrolá gobièrnu, si bo no por e kompania gobièrnunan, bo ta haña bo ku den e forma aki sierto aktonan ta sosodé ku despues na final tur hende ta lamentá i ta pena pasobra simplemente e kosnan ta bira un forma ku nan ta sali for di man. Te ainda tin algun sentenales di mil dòler ku no por wòrdu responsabilisá den un entidat di gobièrnu. I bon motibu ei tambe nos a pidi reunion di Konseho Insular pa nos bai trata esaki den reunion ku ta bin. Fuera di esei tin un kos tòg ku mi ta haña remarkabel, mi ta kere mi ta menshon'é, pasobra ta un kos ku nos ke bai trata tambe, ku mi ke ta patruna tene kuenta kuné. Nos ta den un situashon awor aki ku ta wòrdu menshoná i sigur ta wòrdu duna impreshon ku ku tin un crisis kaminda ku ta covid etcetera. I mi ta tene nos mester tene kuenta ku esaki pasobra en bèrdat mi no ta kere ku nos tin un crisis, en todo caso tin un peliger di crisis, so na laga nos ta honesto tambe no a wòrdu defini un situashon di crisis, nos no mira un dekreto ni deklarashon ku tin un situashon di crisis. Pero bo ta mira por ehempel un kos ku a sali hopi remarkabel serka mi persona ku mi a ripará último ei, nos a mira e último noodverordening ku a sali di gezaghebber. Kaminda ku den noodverordening aki tin pará bou di artíkulo seis ku por ta mi ta les'é un ratu pa tur hende, pa mi mi no gusta mi no gusta faya ora bo ta sita tópikonan. Anto e ta hopi remarkabel si mi si mi si mi les'é mi ta un ku boso indulugensia mi lo tin gana di di tòg pasa den dje ku boso un ratu. E ta artíkulo seis di e noodverordening ku a wòrdu deklará dekretá último. E yama artíkulo seis, Verbod niet in acht nemen veilige afstand. E promé insiso ta bisa, Het is een ieder verboden zich in de publieke ruimte op te houden zonder een afstand te houden van tenminste een anderhalve meter ten opzichte van de dichtstbijzijnde persoon. Dit verbod is niet van toep Artíkulo dos ta bisa, Dit verbod is niet van toepassing op, a. Personen die een gezamenlijke huishouden vormen, b. Kinderen onderling tot en met 17 jaar. Bon. Dikon esaki ta remarkabel? Un noodverordening ta indica dos cos. E noodverordening ta duna gezaghebber e opcion pa por pone leynan na banda, ley formal na banda, cu excepcion di nos constitucion. Den constitucion tin para cu bo tin derecho riba persoonlijke levenssfeer y bo tin derecho di vereniging, recht tot vereniging. Awo, loke mi ta haña remarkabel na esaki ta un gobièrnu no por oponé un lei riba yun hende, imponé un lei riba yun hende for di un pensamentu di moederlijk gedrag. Ke men pa bo propio bon mi ta prohibí bo di hasi tal. No, gobierno por hasi ku nan ta bisa bo pa interes general, pa interes di un otro mi ta prohibí bo. Bon, anto dikon e ora e artíkulo aki no ta kuadra? Pasobra si e artíkulo ke tabata ta pa interes di otro, e mester a bisa algu otro. Dikon? Pasobra loke tin para aki nan ta práktikamente lo siguiente. Mi no ta biba den mesun kas. Nan bisa ku uitzondering di hende ku tin un gezamenlijke huishouding. Gezamenlijke huishouding den lei ta nifiká si bo ta biba ku otro den un kas. Inskribí ku otro òf den un forma òf otro ta kompartí un huishouden ku otro na un manera struktural. Tin definishon den leinan kon kon kiko esaki ta nifiká i te kua kuadro bo ta bin kuné. Imaginá bo por ehèmpel mi persona ku mi tin un partner pero ami ku e partner no ta biba den kas huntu. E ta biba den su kas, ami ta biba den mi kas. Lokual ku e lei ke ta bisa ta, apesar ku e i ami ta skohe ku nos ke tene man di otro riba kaya òf den un plenchi, mi ta lei e e artíkulo aki a hasi mi akto ilegal. Ami ku mi ami ku mama di mi yu no ta biba ku otro. Ami ku mama di mi yu no ta biba ku otro. Awor mi ta topa mi yu. Un kaminda na plenchi, mi no mag di tene su man den públiko. Pasobra e ta bisa ku mes tin verboden sin tene distansia anderhalve meter. Awor, dikon esaki ta apliká? Pasobra e ta bisa kinanan e ta solamente no no aplikabel pa hendenan ku ta biba den un kas huntu òf pa mucha bou di dieseis ai onderling. Ke men si ami ku mi yu, so ami no ta mucha, mi no ta bou di diesshete aña, ami ku mi yu, Mi yu no ta biba den mesun kas ku mi, pero si mi top'ele riba plenchi, mi no mag tene su man. Mi no mag dun'e un brasa. Anto e pregunta ta ahorita kiko e absurdes di lei aki ta. I nos mester tin hopi, hopi koutela ku nos no ta hasiendo kosnan inkonstitushonal bou di preteksto di krisis. Pasobra dikon esaki ta e inisio di fasismo i totalarismo. Mi ta keda ripiti e palabra ei, pasobra tur estado totalitario a kuminsá bou di preteksto di krísis. I mi ta konsehá tur, mi no sa ku boso gusta lesa, bai buska e buki di George Orwell, diesnuebe ochenta i kuater, 1984, i bo ta haña un tiki bista kiko a purba di atvertí pueblo, kiko por atvertí mundu pa bo tene protekshon pa evitá ku bo ta yega den un situashon di totalitarismo. En todo kaso, dikon mi ta menshoná esaki? For di nos punto di bista, e noodverordening ku a wòrdu dekretá pa gezaghebber ta inkonstitushonal. E ta kontra di Grondwet, artíkulo un shete nuebe di Walbes ta duna outoridat pa saka noodverordening ku por pone lei un banda, pero e por pone tur lei ménos konstitushon. Imposibel ku un mandatario por tene e preteksto ku e por. ordená ku ami no por tin un kontakto físiko ku mi propio yu. Imposibel. Ta úniko manera ku pasa esei ta dor di tin mi komo prezu será. Fuera di esei, esei ta imposibel. Anto ora, esaki ta algun ehèmpel ku mi a duna boso, no? Pero e por ta tambe, por ehèmpel, mi ta un persona adulto, mi mama ta biba na otro kaminda. Ta nifiká ku mi no por brasa mi mama djadumingu aki ta moederdag. Mi mi ta bai invitá mi mama bai kome un kaminda, mi no por duna un brasa. Awor, hende por bisa si, pero bo tin ku tene distansia pa protekshon. Si, wara, mi ta di akuerdo. Pero e ta keda na desishon di kada un persona di ken e ke tene distansha òf no. E no por bira ku ta gobièrnu ta bai disidí pa abo di ken bo tin ku tene distansia. E ta keda na kada adulto pa disidí di ken nan ta tene distansia. Un, mi ta usa un otro ehèmpel, piloto sintá huntu ku mi den studio kinanan, piloto tambe tin un kantidat di yu. Ta nifiká ku e pelea kinanan si un yu di piloto no ta biba den su kas, e yu ei no por duna piloto un man? E mag di ta den un área di mas ku un un metro i mei di piloto? Ta kiko e absurdes aki? Nos ta usando lei kontra di basenan fundamental, derechonan fundamental humano ku ta stipulá den tratadonan internashonal i konstitushon. E dekreto aki no tin base legal i ta imposibel pa mantené. E úniko manera ku bo por dekretá algu asina aki ta algu hopi simpel ku bo ta bisa e ta ilegal. Sa dikon? Propósito di gobièrnu semper mester ta pa protehá lo demas di aktonan di un. Bo no por protehá mi di eskohonan ku mi mes a hasi. Esei bo no por protehá mi dje. Bo por protehá otronan di eskoho ku ami ta pensa di hasi. Ke men, e úniko manera ku bo por dekretá algu asina ta ku bo ta bisa e ta prohibí pa bo dentra drenta den un área di un metro i mei di un otro persona sin ku su pèrmit su pèrmit previo. Pasobra si ami ku un otro persona ta di akuerdo pa nos ta den un área di un i metro i mei ku otro, e ta keda na nos pa disidí ku nos ta hasi esei, anto mester ta un desishon mutuo. Si un di e personanan no ta deseá esei, anto e ora ei e ta e ta prohibí. Pero e no por ta prohibí pasobra gobièrnu a disidí ku e ta prohibí pa ami ta den kontakto ku mi yu òf ami ku mi pareha ke ta den kontakto ku otro. Esei ta imposibel ku un gobièrnu nunka den nan bida por dekretá esaki. Nunka. Yun gobièrnu, yun kaminda, úniko gobièrnu ku por dekretá esaki nan ta gobièrnunan fasista, totalitario. Ante pregunta ta e ora ei na nos gezaghebber ku ta e direkshon ei, e gobernashon ku e ke hiba a drenta. Rumannan, pa e djabièrnè aki un felis atardi. Mi ke deseá boso alvast pa djadumingu aki na tur e mamanan na Boneiru un felis dia di mama. Protehá bo boso mes, protehá bo famia, protehá bo ser kerinan. Disfrutá di bo fin di siman i nos lo topa ku otro otro siman un bia mas aki na Democraat Informa. Felis atardi. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, ora ta tur kaminda. Bandera na.